Thank you.
en gros, si tu fais genre 20 000 pas par jour, thank you.
pas moins performant qu'une personne qui va la fiscaliser d'abord. Ils font l'un des deux. Oui, il vient l'un des deux, ça me dérange pas. Thank you.
Thank you.
Agora, agora pensa que aquilo é tudo feito em pedra, não é impressora para fazer aquilo. Ela não foi bastidora aí, ela não. Está toda a ser construída. On descend là.
Thank you.
Bon cortège, départ au domicile du défunt.
De quoi? Pourquoi il transporte ça? Et alors?
Thank you.